Dizim ağrıyor ama ameliyat olmak istemiyorum. Doktorlar bana dedi ki henüz ameliyat olmana gerek yok ve ben ileride ameliyat olmaktan çok korkuyorum. Tek istediğim bu ağrıların bir an önce hafiflemesi ve artık hayatımı normal bir şekilde yaşamak. Ameliyat ihtiyacı henüz olmamış ama dizi ağrıyan hastalar için ozon PRP tedavileri cerrahi süreci az da olsa geciktirir ve bu sürece kadarki konforunuzu arttırır. Ozon ağrıyı hızlı şekilde azaltırken PRP dokuları güçlendirerek eklemin daha uzun süre konforlu kullanılmasını sağlar. Bu sayede kişi yaşam kalitesini yükseltebilir, ameliyat sürecini öteleyebilir. Yeniden özgürce ve rahat hareket etmek için bize ulaşın.